Kameramani, kameramani, gende mwajizo, ndabona menga hano hari ibyamusamaje. Aho urakomeye? Ni neza, komera. Ibi ni bya bikorwa byawe, iyi ni ya nzu uriko urakora muri bya bindi byawe bya comedy by'imiziki. Reka reka sha, aho ubona, reka mbanze ntore mikorofone kugira ndababwire neza abatari. Aho mubona umutwe washyuhiye ko n'ubwenge ntiburi kugira. Garura twicare gatoyi, ndatuganirize neza. Ego mubona imigambi za ndirimbo mbona ndababwira, yazakomeye. Ibi bikorwa byose burya ugitangura gake gake usanga kuri turakina filime uhembwa. Ego ubu rero igikorwa biriko birakorwa. Kubabwiye n'abagenzi bawe ugakoze ugakunze nta kazi kabi kabaho. Ubu wohanura iki mu bariko barakwitegereza muri aka kanya muri iyi video? Ego hama ku bagenzi banje, je mu mazina nitwa Twagira Samuel, abasanzwe nk'izo komedi no gusa indirimbo za gospel. Ego mu bisanzwe je natanguye dukina n'umugenzi. Banza ndaguha ijambo gatoya. Ibikorwa byawe rero woba wabihereye ryari akakugera aha ugeze ubu? Reka kagaza mu mazina agahere ku ntango, umuhungu ampereye kure. Mu biharuro vy'amahera, ukuntu nakoresheje amahera yanje kuntu. Ari umuhungu yaravuze kwipimisha, bamupimye basanga arwaye indwara 78 n'umutima wari urimo. Aja tugire igurupe yo gukina komedi no gukina filime. Uwo mujama rero niwe yatumye dukina komedi. Turamukinisha ifilime za mbere za kabiri, turiko turakina ifilime y'ingumu. Vyarangiye burya filime kubera twari tukiri bato birangira dusize ku memori. Memori kirapfa ijako ibirusi. Numva ico kibazo. Ibikorwa byawe byose rero byose byavuye muri iyo nzira. Intango niyo wabaje muza murambona nkina komedi. Twatanzwe n'umujama agwaye umutima za kugira ntiyihebure. Cyangwa nyene ko ari umukinyi akina filime. Iyi nzu rero ihagaze nk'imiliyoni zingahe ko mbona umenga uriko biba bigeze hehe wabisigura ukundi ibintu bimeze? Aho mubona ashaka tuvidewo tutatu twakwijeho cyari twakwiza vyuzi amavyuzi miliyoni aca bamenya bingahe igihumbi c'amadorari ndabanza ngura amabati y'ibeni zitatu z'amatafari andarosemwo amahera yo kubaka inzu abonye babasanii badashaka kubaka amazu ashaka ngo je ngo nzoguma nkodesha je n'abandi kubaka akazi. Yaho waraciyumviriye apana wa wundi ayaronka ahubwo agaca yiyumvira ahubwo igikorwa yokora agaca yiyumvira ko amabati afise muhira ahubwo yoyakuraho agasakaza ishashi kugira ngo aronke umunezero ukwiye. Ubwo numva amenga ibikorwa vyawe bitera bija imbere. None ubu wiyumvira gukora iki niwaheza ibi bikorwa turiko turareba aha n'aba batwitegereza? Ego aha mubona Imana twayikiye tuzoba turabumvisha mw'iyi minsi. Mwitegure mwibwe gukora share kuri Jizo Samuel na za komedi zanditseko Mbundi Mibabwa yo komedi nyinshi za kera. Ego murabe musenge. Ego twafite ibishasha tugeze kubaka ndetse amakwata n'indirimbo zishasha za gospel zo guhimbaza Imana. Ego twebwe ibishasha twafitiye. Mubaga ubu rero twaganira amwitwa Jizo Samuel, ubu nawe bariko baraganira nawe bakamwita Niyonkuru Gerard. Eko twakaba twumvise ibikorwa vy'uwo mugabo aho bigeze, namwe twabahanura kwiga ico cose mukagikora, akazi kose mukagakora mugakunze kugira ngo mubashe kwiteza imbere. Urabona nta kazi kabi aka kazi, urabona umenga nako gutwenza mugabo uriko uravyicega agakomeza nivyo gufyinata, mugabo akazi barakazi. Burera Jizo Samuel, ikiganiro cacu kigereje aha, tuzoba dusubira uwundi munsi, murakoze.